എമിലി ഡിക്കിൻസന്റെ രണ്ട് ഫേമസ് ആയിട്ടുള്ള പോയംസ് ആണ് ഐ ഹാവ് എ കിങ് ഹു ഡസ് നോട്ട് സ്പീക്ക്, നേച്ചർ ഈസ് വാട്ട് വി സീ. അതിലേക്ക് പോവാം. I have a king who does not speak. Explores divine human experiences using vivid imagery and reflective language. Title signifying a silent yet present God, creating a contemplative space for readers. Speaker and doubts and feelings of inadequacy mirrors common struggles in faith and spirituality. Introspective language deepens the speaker's journey, encouraging reflection on human spirit. Explores spirituality and divine, focusing on relationship with the Silent King. Silent King ഒരു ഡീപ്പ് സ്പിരിച്വൽ കണക്ഷൻ ബിയോണ്ട് വേർഡ്സിനെയാണ് റെപ്രസെന്റ് ചെയ്യുന്നത്, ഹൈലൈറ്റിംഗ് എനിഗ്മാറ്റിക് നേച്ചർ ഓഫ് സ്പിരിച്വാലിറ്റി. Vivid imagery and metaphors to evoke awe for Silent King in her poem. കിങ്ങിന്റെ അതോറിറ്റി കോൺട്രാസ്റ്റ് ചെയ്യുകയാണ് വിത്ത് ഡിവൈൻ സൈലന്റ് എനിഗ്മാറ്റിക് നേച്ചർ, ക്രിയേറ്റിംഗ് മിസ്റ്ററി ആൻഡ് വണ്ടർ. മെറ്റഫറും ഇമേജറിയും ഒക്കെ യൂസ് ചെയ്തിട്ടുണ്ട്, ലൈക്ക് നാച്ചുറൽ ലൈറ്റ് ആൻഡ് സൈലന്റ് സീൻസ് ടു ഇവോക്ക് മിസ്റ്ററി ആൻഡ് വെനറേഷൻ ഫോർ ദ സൈലന്റ് കിങ്. സജസ്റ്റ് ചെയ്യുന്നത് ട്രൂ കമ്മ്യൂണിയൻ വിത്ത് ഡിവൈൻ റിലൈസ് മോർ ഓൺ ഇൻറ്റ്യൂഷൻ ദാൻ ഓൺ ദ ലാംഗ്വേജ് ഓർ ലോജിക്. ഈ കിങ്ങിന്റെ സൈലൻസ് റെപ്രസെന്റ് ചെയ്യുന്നത് ഡിവൈൻസ് മിസ്റ്റീരിയസ് നേച്ചർ, ഇംപ്ലൈയിങ് ദാറ്റ് ട്രൂ കമ്മ്യൂണിക്കേഷൻ വിത്ത് ഡിവൈൻ റിക്വയർസ് പ്രൊഫൗണ്ട് ഇൻറ്റ്യൂഷൻ. സ്റ്റാൻസ 1 നമുക്ക് നോക്കാം. നമ്മൾ സമ്മറിയിലേക്ക് പോവുകയാണ്. ഇൻട്രൊഡ്യൂസിങ് എ സൈലന്റ് കിങ് സിംബലൈസിങ് ഡിവൈൻ അതോറിറ്റി ആൻഡ് ഇൻഡിസ്ക്രൈബിൾ നേച്ചർ ഓഫ് ഡിവൈൻ. സൈലൻസ് റിഫ്ലക്ട് ചെയ്യുന്ന സ്പീക്കറിന്റെ ഡിസയർ ഫോർ ക്ലോസ്നെസ് വിത്ത് ഗോഡ് ആൻഡ് ഹ്യൂമൻ കോംപ്രിഹെൻഷൻ ലിമിറ്റേഷൻസ്. Nocturnal imagery, introspection and spiritual exploration, suggesting speaker's journey towards understanding life's mysteries. Stanza 2 നോക്കാം. ഒരു spiritual connection as a joyful festivity bringing contentment, happiness, harmony. ഇതിനെ loneliness and alienation ആയിട്ട് കോൺട്രാസ്റ്റ് ചെയ്യാണ് when lacking supernatural connection, highlighting their emotional vulnerability. സ്പിരിച്വൽ കണക്ഷൻസിനെയും പവറിനെയും അതിൻ്റെ ഇമ്പോർട്ടൻസിനെയൊക്കെ അണ്ടർസ്കോർ ചെയ്യാണ് ഫോർ എ സെൻസ് ഓഫ് പേർപ്പസ് ആൻഡ് ബോൾഡ്നെസ്. സ്റ്റാൻസ 3 റിലീജിയസ് ഒബ്ലിഗേഷൻസ് ഫുൾഫിൽ ചെയ്യുന്നതിൻ്റെ സ്ട്രഗിൾസിനെ കുറിച്ച് പറയുകയാണ്. ഫുൾഫില്ലിംഗ് റിലീജിയസ് ഒബ്ലിഗേഷൻസ് വിത്തൗട്ട് സ്പിരിച്വൽ കമ്മ്യൂണിയൻ. അക്നോളജസ് ഇന്നർ കോൺഫ്ലിക്റ്റ് ഷോയിങ് ഹ്യൂമൻ വൾണറബിലിറ്റി ആൻഡ് ഡിഫിക്കൽറ്റി ഓഫ് മെയിൻറ്റെയിനിങ് ഫെയ്ത്ത് ആൻഡ് ഒബീഡിയൻസ്. റീഡേഴ്സിനെ യൂണിവേഴ്സൽ സ്പിരിച്വാലിറ്റിയും മോർട്ടാലിറ്റിയും ഒക്കെ എക്സ്പ്ലോർ ചെയ്യാനായിട്ട് urge ചെയ്യാണ് ത്രൂ സ്പീക്കേഴ്സ് ഇന്റേണൽ റിലീജിയസ് കോൺഫ്ലിക്റ്റ്. തീംസിലേക്ക് പോവാം. സ്പിരിച്വാലിറ്റി ആൻഡ് ഫെയ്ത്ത്. ഈ പോയം എക്സ്പ്ലോർ ചെയ്യുന്നത് സ്പീക്കറിന്റെ സ്പിരിച്വൽ ജേർണിയാണ്. ദ സൈലന്റ് കിങ് റെപ്രസെന്റ് ചെയ്യുന്ന ഡിവൈനെയാണ്, ഹൈലൈറ്റിംഗ് സ്പീക്കേഴ്സ് അണ്ടർസ്റ്റാൻഡിംഗ് ഓഫ് ഗോഡ്സ് എക്സിസ്റ്റൻസ് വിത്തൗട്ട് വേർഡ്സ്. ഒരു ജോയ്ഫുൾ സെലിബ്രേഷൻ ആൻഡ് ഐസൊലേഷൻ പോർട്രേ ചെയ്യാണ്, ഇല്ലസ്ട്രേറ്റിംഗ് ചാലഞ്ചസ് ഓഫ് ഫെയ്ത്ത് ആൻഡ് സ്പിരിച്വാലിറ്റി. കമ്മ്യൂണിക്കേഷൻ വിത്ത് ദ ഡിവൈൻ. സ്പീക്കർ ഡിവൈനോട് കമ്മ്യൂണിക്കേറ്റ് ചെയ്യാൻ ആഗ്രഹിക്കുകയാണ്, ബിയോണ്ട് വേർഡ്സ് യൂസിങ് റിഫ്ലക്ഷൻ, ഇൻട്രോസ്പെക്ഷൻ ആൻഡ് സ്പിരിച്വൽ എക്സ്പീരിയൻസസ്. Seeks understanding through deep reflection and introspection, sensing divine's will and presence, transcending language and reason. റിഫ്ലക്ഷനും ഇൻട്രോസ്പെക്ഷനും സ്പിരിച്വൽ എക്സ്പീരിയൻസസും എംഫസൈസ് ചെയ്യാണ് ഇൻ പെർസ്യൂയിങ് നോളജ് ആൻഡ് എ ക്ലോസർ റിലേഷൻഷിപ്പ് വിത്ത് ദ ഗോഡ്. മൂന്നാമത്തെ തീം ഹ്യൂമൻ ഫ്രെയിലിറ്റി ആൻഡ് വൾണറബിലിറ്റി ആണ്, ക്യാപ്ചറിങ് സ്പീക്കേഴ്സ് ഹ്യൂമിലിറ്റി ആൻഡ് അൺസർട്ടനിറ്റി ഇൻ അണ്ടർസ്റ്റാൻഡിങ് സ്പിരിച്വാലിറ്റി ആൻഡ് ദ ഡിവൈൻ. എക്സ്പ്ലോറിങ് ഹ്യൂമൻ വൾണറബിലിറ്റി ത്രൂ സൈലന്റ് കിങ് ആൻഡ് സ്പീക്കേഴ്സ് അക്നോളജ്മെന്റ് ഓഫ് ദെയർ ലിമിറ്റേഷൻസ്. ഈ സ്പീക്കറിന്റെ ഇന്നർ ടേർമോയിൽ റിഗാർഡിംഗ് ഫെയ്ത്ത്, ഒബീഡിയൻസ് ആൻഡ് ഇൻഡിവിജ്വാലിറ്റി ഈ പോയത്തിൽ ഉടനീളം പറയുന്നുണ്ട്. നാലാമത്തത് ഡിസയർ ഫോർ സ്പിരിച്വൽ ഫുൾഫിൽമെന്റ് ആണ്, സ്പീക്കറിന്റെ yearning ഫോർ സ്പിരിച്വൽ ഫുൾഫിൽമെന്റ് ഓഫ് കണക്ഷൻ, highlighting contrasting sensations of consolation and emptiness. സോളിന്റെ സെർച്ച് ഫോർ ഫുൾഫിൽമെന്റ് എക്സ്പ്ലോർ ചെയ്യുന്നുണ്ട് ത്രൂ ഇമേജറി ഡിപ്പെക്ടിങ് ജോയ് ആൻഡ് ഏലിയനേഷൻ. സ്പിരിച്വൽ കമ്മ്യൂണിയൻ കംഫർട്ടും ഡിവൈനും കൊണ്ടുവരുന്നുണ്ട്, ഡിവൈൻ കണക്ഷനും കൊണ്ടുവരുന്നുണ്ട്, while its absence leads to emptiness. Longing, showcasing vulnerability to spiritual doubt. Moral conflict and responsibility. സ്പീക്കറിന്റെ മോറൽ സ്ട്രഗിൾ, ഫീലിംഗ്സ് ഓഫ് ഗിൽറ്റ്, inadequacy and fulfilling religious duties ഇതൊക്കെ മെൻഷൻ ചെയ്യുന്നുണ്ട്.
tensions between speakers' desires and perceived divine will, focusing on faith, obedience, and individuality. Limitations guilt in the fulfilling of religious duties acknowledge ചെയ്യുന്നുണ്ട്, highlighting internal conflicts about mortality and accountability. Seeking meaning and understanding. Speaker understanding existence and their connection committed to divine despite king's silence. Speaker is committed to understanding existence and their connection to divine despite king's silence. Silent king shows human lines in comprehending the divine, yet the speaker remains curious and spiritually yearning. Speaker's quest for understanding depict marked by reflection and introspection throughout the poem. Loneliness and isolation. Speaker's isolation loneliness depict due to divine silence. Speaker's loneliness underscores a deeper yearning for spiritual communion despite sincere efforts to connect. Speaker's emotional journey showing both joyful celebrations and depressing alienating feelings depict ചെയ്യുന്നുണ്ട്. Ineffable nature of divine, inner conflict and turmoil, role of dreams and imagination, humility and reverence ഒക്കെയാണ് ഇതിൻ്റെ മെയിൻ തീംസ് ആയിട്ട് പിന്നീട് വരുന്നത്. Nature is what we see. Deeper connection between people and natural world depict ചെയ്യുന്ന ഒരു പോയമാണ്. Sensory details and vivid imagery add ചെയ്തിട്ടുണ്ട് to reveal complexity and beauty of nature, indicating that our group of its extends beyond the visible. Nature is what we see. Nature's beauty ഒരു celebration ആണ്. Celebrates beauty and wonder of natural world, highlighting nature as a source of both aesthetic pleasure and spiritual upliftment. ഇതൊരു heartfelt tribute ആണ് to nature's beauty and a reminder of profound bond between humans and natural world. Human perception natural world തമ്മിലുള്ള ഒരു intimate connection emphasize ചെയ്യുന്നുണ്ട്. Nature is not just an external phenomenon, but it is intertwined with our consciousness and interpretation. Readers encourage to consider how their perceptions and emotions shape their experiences and valuation of nature. Nature ആയിട്ട് engage ചെയ്യണം, highlighting wonders through vivid imagery of elements like sunrise, sea and the wind. എന്തിനാണ് nature ആയിട്ട് interact ചെയ്യുന്നത്? To awaken senses and discover truths about world and ourselves. Spending time in nature inspire ചെയ്യുകയും heal ചെയ്യുകയും transform ചെയ്യുകയും ചെയ്യുന്നുണ്ട് individualsനെ, offering a connection to something greater than oneself. സമ്മറിയിലേക്ക് പോവാം. Lines 1 to 4. Essence of nature explore ചെയ്യുന്നുണ്ട് along with its connection to human perception. ഈ ഒരു സീനിനെ സെറ്റ് ചെയ്തിരിക്കുന്നത് vivid imagery and peaceful hill, illustrating nature's presence in everyday surroundings. Nature is integral to our perceptions. Images like the hill, the afternoon, squirrel, eclipse, bumblebee, etc. അതൊക്കെയാണ് മെൻഷൻ ചെയ്തിരിക്കുന്നത്. Opening lines vivid imagery of animals and natural phenomena depicting nature's diversity. നേച്ചറിനെ ഹെവൻ ആയിട്ടാണ് ഡിസ്ക്രൈബ് ചെയ്തിരിക്കുന്നത്, ഹൈലൈറ്റിംഗ് സ്പിരിച്വൽ സിഗ്നിഫിക്കൻസ് ആൻഡ് ഇൻവൈറ്റ്സ് റീഡേഴ്സ് ടു അപ്രീഷിയേറ്റ് ഇറ്റ്സ് ബ്യൂട്ടി ആൻഡ് ഹാർമണി. ഇതിൻ്റെ ഇൻട്രൊഡക്ടറി ലൈൻസ് സ്റ്റേറ്റ്സ് ഫോർ എക്സ്പ്ലോറിംഗ് പ്രൊഫൗണ്ട് കണക്ഷൻ ബിറ്റ്വീൻ ഹ്യൂമൻസ് ആൻഡ് നാച്ചുറൽ വേൾഡ്. ലൈൻസ് 5 to 8 ഒരു ഓഡിറ്ററി റിച്ച്നെസ് ആഡ് ചെയ്യാണ് ബൈ ഡിസ്ക്രൈബിംഗ് ബേർഡ്സ് ലൈക്ക് ബോബോലിങ്ക് ആൻഡ് റിതമിക് സീ. ഈ ബോബോലിങ്ക് എന്ന് പറയുന്നത് അല്ലെങ്കിൽ സീ എന്നൊക്കെ യൂസ് ചെയ്യുന്നത് ടു എംഫസൈസ് ഓഡിറ്ററി എക്സ്പീരിയൻസ് ഓഫ് ദ നേച്ചർ. Imagery immerses readers in the dynamic and changing features of nature beyond just visual perception. Thunderനെയും cricket chipsനെയും ഒക്കെ കോൺട്രാസ്റ്റ് ചെയ്യുന്നുണ്ട് to showcase diverse range of sounds in nature. Thunder ഒരു powerful and dramatic aspect of nature ആണ്, enhancing poems portrayal of nature's auditory richness. Lines 9 to 12 suggest ചെയ്യുന്നത് understanding nature involves both observation and deeper intellectual engagement. Grey and purple polar colors imply that nature offers both subtle and vivid insights in life. Proposes that engaging actively with nature, guided by its creatures, leads to deeper understanding. Limitations of human language in capturing true essence and magnificence of nature highlight ചെയ്യുന്നുണ്ട്. Certain aspects of nature such as boboling, the sea, the cricket remain beyond complete description and comprehension. Approaching nature with humility and reverence
റെവറൻസ് എന്നുള്ള കൺസെപ്റ്റിനെ എൻകറേജ് ചെയ്യുന്നുണ്ട്, അക്നോളജിങ് ഇറ്റ്സ് മിസ്റ്ററി ബിയോണ്ട് ഹ്യൂമൻ വേർഡ്സ്. Promotes introspection about how nature affects our view of the world. Suggests that nature enriches life and understanding, urging appreciation and peace in nature. Themes discuss ചെയ്തിരിക്കുന്ന ഏതൊക്കെയാണെന്ന് നോക്കാം. Connection with nature, emphasizing deep connection between people and natural world. Vivid imagery and sensory details എന്തിനാണ്? To immerse readers in beauty of nature. നേച്ചറിനെ അപ്ലിഫ്റ്റ് ചെയ്യാനും ഇൻസ്പയർ ചെയ്യാനും ഹ്യൂമൻ സ്പിരിറ്റിനെ നറിഷ് ചെയ്യാനുള്ള കഴിവുണ്ട്. സെക്കൻഡ് വൺ, ബ്യൂട്ടി ആൻഡ് വണ്ടർ, ഹൈലൈറ്റിംഗ് ഡൈവേഴ്സിറ്റി ആൻഡ് മാഗ്നിഫിക്കൻസ് ഓഫ് നേച്ചർ ത്രൂ വിവിഡ് ഇമേജറി ആൻഡ് സെൻസറി ഡീറ്റെയിൽ. ഒരു കാം സീനിനെ ഡിസ്ക്രൈബ് ചെയ്യാണ് വിത്ത് ആഫ്റ്റർനൂൺ ലൈറ്റ്, സീസ് റിതം, ചിർപ്പിംഗ് ക്രിക്കറ്റ്സ് ആൻഡ് ബോവലിംഗ് ബേർഡ്. മൂന്ന്, ട്രാൻസെൻഡൻസ് ആൻഡ് സ്പിരിച്വാലിറ്റി, നേച്ചർ ഒരു ഡീപ്പ് സ്പിരിച്വൽ സിഗ്നിഫിക്കൻസിനെ ഹോൾഡ് ചെയ്യാണ് ബിയോണ്ട് ഇറ്റ്സ് ഫിസിക്കൽ ആസ്പെക്ട്സ്. Encourages readers to seek spiritual enlightenment and connection through experiences with natural world. നേച്ചറിനെ ഒരു മാനിഫെസ്റ്റേഷൻ ഓഫ് ഡിവൈൻ ആയിട്ടാണ് ഡിപ്പിക്ട് ചെയ്തിരിക്കുന്നത്, എൻഹാൻസിങ് സെൻസ് ഓഫ് ട്രാൻസെൻഡൻസ്. ഹാർമണി ആൻഡ് യൂണിറ്റി, ഹൈലൈറ്റിംഗ് ഇന്റർകണക്റ്റഡ്നെസ് ആൻഡ് ഹാർമണി വിത്ത് നേച്ചർ, ഡിപ്പിക്ടിങ് ഇറ്റ് ആസ് ബാലൻസ്ഡ് യൂണിഫൈഡ് വേൾഡ്. റീഡേഴ്സ് ചെയ്യേണ്ടത് ടു റെക്കഗ്നൈസ് ഇൻട്രിക്കേറ്റ് വെബ് ഓഫ് relationships and interdependence among living things. Comparison to a symphony of sights, sounds and sensations, underscoring beauty and complexity of natural world. അടുത്തത്, indescribable characteristic of nature, arguing that human language is insufficient to capture majesty and mastery of nature. മെറ്റഫോറും ഇമേജറി ഒക്കെ യൂസ് ചെയ്തിട്ടുണ്ട് to depict nature as a source of wonder and awe, highlighting inadequacy of descriptions. റീഡേഴ്സിനെ എൻകറേജ് ചെയ്യാണ് to embrace humility and awe in recognizing incomprehensible beauty and complexity of natural world. ആറാമത്തേത്, human perceptions and experience ആണ്, highlighting how human perception influences our understanding of nature, focusing on visual and auditory aspects. റീഡേഴ്സിനെ ഇൻവൈറ്റ് ചെയ്യാണ് to engage with nature through the senses, stressing role of sensory experience, underscoring that our comprehension and appreciation of natural world are shaped by these sensory interactions. Cyclical nature of life, highlighting continuity and interconnectedness of nature through references of rhythmic cycles and patterns, depicting nature as a symphony of sights, sounds and sensations, emphasizing interconnectedness of all living things. ഇതിനകത്ത് rhythmic patterns നമ്മളെ ഓർമ്മിപ്പിക്കുന്നത് of life, cyclical nature with rebirth, growth, death and birth. ലൈഫ് സൈക്ലിക്കലാണ്, cyclical nature ഉള്ളതാണ് ലൈഫ് with rebirth, growth, death and birth. Appreciation and reverence, admires and reveres beauty and majesty of nature in her poem, highlighting intricate details and subtle aspects of nature to encourage contemplation. റീഡേഴ്സിനെ ഇൻവൈറ്റ് ചെയ്യാണ് to pause and appreciate grandeur of nature, expressing awe through her language and imagery. Escape and solace, nature ഒരു source of refuge and serenity, suggesting that immersing oneself in beauty of nature can provide spiritual rejuvenation and help one keep with life's challenges. Nature movement of clarity and understanding offer ചെയ്യുന്നുണ്ട്, aiding individuals in facing difficulties with greater grace. Environmentalism and conservation, promoting environmentalism and conservation by highlighting beauty and majesty of nature. Rich imagery and depictions of natural world കൊടുത്തിട്ടുണ്ട് to underscore inherent value and importance of preserving it. Nature കംഫർട്ടും ഇൻസ്പിറേഷനും ഡീപ്പർ കണക്ഷനും പ്രൊവൈഡ് ചെയ്യുന്നുണ്ട് in advocating for its preservation for future generations.